Kwenjenje benchilo ke mphulaphuli ndathi namhlanje enkqubeni sijonga ubume injanjo kunamalungiselelo into yokuba ngaba baqule baligangatha kulo masipala waseKrizani njengoko amakhwenkwe sele esiya esuthwini. Vuliwe ke ngokusesikweni inkqubo yokuba ngaba amakhwenkwe abe kanti ayabheka ngaphaya esuthwini. Sawujonga ke namhlanje into yokuba ngaba abo bajongene nolwaluko ingaba na balungele na yonke le micimbi ngokukhokelwa ke ngusomlomo webhunga lowo ke ngukhansela uJongumzi kaCengani phulaphula evukani community radio. Sizobe sinaye ke nomququzeleli kwela icala lengaphaya lolwaluko kwesisithili saseKrizani uNkosi uMbali. Sizoba naye ke phana usuka kwela sebe lezempilo umnumzana Ntobani kwakunye naye pha usuka kwisebe lesipolisa Warren Kodwa. Kodwa ke okwangoku sinaye pha usomlomo ukhansela uJongumzi kaCengani ukhona ke noNkosi uMbali bazosijoyina ke pha ethubeni uDoc kwakunye naye pha Warrant Officer Kodwa. Sibe siqhuba lo mzuzu bendawuthanda ke somlomo andazi ke loba okanye usendaweni engekho nhle kakhulu bendawuthanda uba ngaba sikubone bendawuthanda somlomo wam sikubone kwelo cala lengaphaya. Nawe ke mphulaphuli ungayosibukela ke pha kuFacebook Vukani Community Radio lapho ke uyawuthi usifumane khona nantso ke Nkosi kakhulu somlomo siyabulela. Alright masingene ke maniqale apha kuye ke usomlomo khansela uCengani. Somlomo mandikubulise ndikunike nethuba ubulise kumphulaphula ekhaya. Inkosi kakhulu msasazi mandibulise kuwe, ndibulise kubaphulaphuli bevukani community radio, ndibulise kumnumzana uMbali igosa elisijongele ulwaluko apha kwesithili sethu saseKrizani, ndibulise kumntakantokwana noWarrant, ndibulise abaphulaphula emakhaya. Molweni msasazi, ndiyabulisa luthethayo ngusomlomo ukhansela uCengani. Nkosi kakhulu khansela siyabulela ngexesha lakho. Masikhahlele Nkosi uMbali injalo njoku ndikunike nethuba ubulise kumphulaphula ekhaya. Ndibulise msasazi kuwe kuqala. Ndikhahlele kukumkani zonke ezikweli phondo lweMpuma Koloni. Ndibuye ndikhahlele kwiinkosi zonke ngokushiyana kwamanqanaba wazo. Ndibuye ndibulise kwicala kameya wedistrict yaseKrizani. Ndizokubulisa usomlomo ngokwakhe khona neekhansela zabo. Ndiyokuphuma ezantsi wonke umuntu ongumhlali waloo masipala. Andazi noba ndivakala kakuhle namhlekazi. Uvakala kakuhle kakhulu chief yam kolokuqala. Ndithi mandibabulise bonke ngokushiyana kwabo. Ndirhatyele imivungo. Qamakho. Iimeko ezithi zabanda kodwa ke kunyanzelekile xa kusetyenzwa. Itsho sithi abantu fuke bazi bakubhekwa kweliphi icala. Into elindelekileyo. Nkosi kakhulu nguChief Mbali lo. Somlomo mandize kuqala luvuliwe ngokusesikweni isiko lolwaluko kulo nyaka. Amakhwenkwe ke asele ayangena amakhwenkwe ngoba kaloku nilivulile nalibhengeza usuku lokuba ngaba makuqalwe ukuya esuthwini. Ingaba nikulungele kangakanani kulo nyaka kusingatha lo mcimbi wolwaluko caba nje somlomo? Enkosi kakhulu msasazi nabaphulaphula emakhaya. Ewe msasazi nabaphulaphuli sikulungele kakhulu ukujongana nalo msebenzi msasazi. Kanganto yoba kule veki iphelileyo besihleli intlanganiso yokukhangela ukuba ingaba bonke abo bamele ukudlala indima kulo msebenzi ngaphakathi kwabo ke karhulumente siye safumanisa ke msasazi ingathi sonke sitsala ngamxhelo omnye kambe ngokwenene sikulungele ukujongana nalo msebenzi. Kangoba kwezi veki zidluleyo phambi kokuba ulwaluko luvulwe ngokusesikweni inkqubo yokuqeqeshwa kwamakhankatha kunye neengcibi oko iqhuba kulo masipala wethu kubo bonke ke msasazi nakwiingcila zeenkosi zethu. Enye inkqubo ibiqhuba msasazi koomasipala bonke ibikukulungiselela ulwaluko, ibikukufundisa ngeeforms ezintsha ezigcwaliswa ngamakhwenkwe, amakhankatha kunye nabazali phambi kokuba amakhwenkwe aye esuthwini. Kodwa ke uNkosi uMbali uza kungena kuyo banzi njengoba siqhuba nje nenkqubo le. Ndingatsho ke msasazi ukutsho ngelifutshane uba sikulungele kakhulu. Enkosi kakhulu.
Camakho, Nkosi kakhulu Somlomo, siyabulela. Usathetha ngeform ezo, ndiyafuna ke uNkosi uMbali abe kanti uzongena kulo mcimbi. Nkosi uMbali, sivile injalo nje ukuba ngaba kukho iiform ezintsha ngoku ekumele ukuba amakhwenkwe aye esuthwini azigcwalise. Ingaba iqulathe ntoni le form, Nkosi uMbali? Mandipulele sasa nakubaphulaphula beradio ivukana. Sasa zezi form neform yakhe. Phambili uyawuva kwezinye indawo uve kuthiwa kuyokufuna ifomu komkhulu, kuyokufuna ifomu kwaSibona. Kuthiwa sifuna i-R10, sifuna i-R2 yamaphepha. Ezi forms zikho zininzi zizini ngobuninzi bazo. Into ethi umntana ngamnye nefomu yakhe engazufotafota. Ezi forms ezikho kwangaphambili kodwa mphulaphuli nawe tata msasazi. Ikhona indawo ezifakelweyo. Indawo bekade ingekho kule Z-folder form. Umthetho ngumthetho osayinwe ngumongameli welizwe utata uPresident uRamaphosa. Ekusayina ngo-2021. Ithi ke msasazi le form apha ekuqaleni ineenkcukacha zenkosi okanye lowo ugunyazisiweyo ngokomthetho. Babini abantu abagunyazisiweyo kule form ngokomthetho, unkosi kunye nokhansila kwelizwe laseMzantsi Afrika. Ithi ke msasazi le form indlela ehamba ngayo apha ngaphandle u-1 wayo ibhalwe ngolu hlobo: igama lomuntu ogunyazisiweyo ngunkosi okanye ukhankatha. Kweziya zokuqala ubuyithi xa uyivula le form uyivule ngegama lekwele. Kulena ithi uqala ukhansila kwiindawo ezingenabukhosi. Ukhansila kwiindawo ezinobukhosi akayisayini le form, isayinwa ngutata uSibona, ngutata uNkosi uba ikubo. Malumntu ogunyazisiweyo inombolo yesazisi sakhe, inombolo yomnxeba, ifowuni number yakhe, igama lenqila akuyo, igama lewadi, idilesi ahlala kuyo. Ithi ke msasazi igama lenqila ndiphantsi kwenqila kaNonesi, ndizawuthi Nonesi Traditional Council. Yenza ngolo hlobo. Ukhansila yena akazukubhala kulaa ndawo ithi igama lenqila eyakhe indawo, igama lewadi yakhe. Kuba wadi 18, umzekelo usezibeleni kwawadi banibani, i-adresi yasezibeleni iyayazi ibhalwa njani. Ihle mhlekazi ibe nendawo ethi ivunyiwe, ayivunywanga, ukuphawula. Ithi ke msasazi yonke loo nto leyo zinto ezintsha zibhalwa ngumhlekazi, ukhansila okanye unkosi. Ibuye ezantsi ibe nendawo ethi umtyikityo okanye ogunyazisiweyo nomhla lowo agunyazisa ngawo, atyikitya ngawo, sengizawugqiba mhlekazi. Yes, Dad. Ibuye umsasazi namphulaphuli siye kunumber 2. Unumber 2 wale Z-folder form, iinkcukacha zekwekwe, igama lekwekwe, inombolo yesazisi sayo, igama lesikolo, igama lelali, ikwekwe yonke lo ziinkcukacha ezidingeka ekwekweni, igama likamasipala wesithili, yiChrizani District Municipality, igama likamasipala weNgingqi newadi, iMalahleni Local Municipality umzekelo, inombolo yomnxeba, zonke ezo nto zifunwa kule kwekwe zakoluku, ibe yi-adresi yayo. Kube kwindawo kwemsasazi ethi ncamathisela ubuso besazisi
faka u-X ukuba ukwenzile oko. Into enendiyoko ethi ndiyifakile ikopi ye-ID, andiyifakanga ikopi ye-ID. Andifuni ke umsasazi ezantsi ekugqibeleni ikwezi isayine nomsayisayine ngawo. Isizathu umsasazi kubhalwe ezandawo. Aba bafana xa bebuya esuthwini babuya sibayele kwezikolo bafunda kuzo. Kuthethwa nabo nanjengoba bekuthethwa nabo nangoku before baye entabeni. Ithi ke umsasazi ngokukhawuleza kule ndawo ye-ID ithi ncamathisela ubuso bakho. Umsasazi sakhe sahlela sisepho apha. Andifuni ukwenza ngenye indawo. Yehle apha eSeyilukhanji ngoko kwindawo eyayibizwa ngoba yimini. Umfana kwafuze uyokwenza i-transplant yentliziyo, ifemeli yakhe yasa lo solukile indoda kwi-private doctor. Private doctor yacilonga umntu, kanti umntu une-4 days kufuze ukwenza uqhaso lentliziyo, wakholapsa, wasweleka. Kaye emapolisa efuzelandele loo nto, kwavela into ethi asinguye luswelekileyo lo, uyaphila lo ngokwepasi. Luswelekileyo akanapasi. Ithi ke msasazi, ezo nto sithe kasizichophela sathi, utata usibonda, utata ukhansila, utata unkosi, makajonge ubuso balo mntu banguye nalo mntu uthi ndifuna ukwaluka. Eyiphethe le kopi ye-ID, i-certified ngokwasemapoliseni, incamathiselo kule fomu. Msasazi sigqithe le fomu isathetha into enye ethi imvume yomzali, umgcini umntwana, i-guardian ngelinye igama, ligama lomzali, inombolo yesazisi sakhe, inombolo yomnxeba, i-address umzali abahlala khona, asayine naye, nedate abasayine ngayo. Eyenza loo nto kwakhansila, eyenza loo nto kwankosi, eyenza loo nto kwankosana, abasemthethweni. Basemthethweni ngoko-traditional affairs. Ithi ke msasazi, igqithe apho nakumzali, umzali makancamathisele ubuso besazisi sakhe, afake u-X. Ndiyifakile ikopi ye-ID, andiyifakanga, sinike izizathu umzali zongasifani. Msasazi, sendizawugqiba le fomu number 4 ithi inkcukacha zengcibi, igama lengcibi, inombolo yesazisi sengcibi, igama likamasipala wengingqi, iThizani Decision Service, igama lenqila okanye igama ingaba ilifumene na uqeqesho kwisebe lezempilo lengcibi, ingaba ubhalisile na komkhulu ungcibi okanye kwiqumrhu elikukuzelela ulwaluko kuloo ndawo. Ingaphi iminyaka usenza lo msebenzi ingcibi, ibe yi-address yengcibi. Iindawo ezintsha kumsasazi apha engcibini zintathu. Le ithi ulifumene na uqeqesho ungcibi kwisebe lezempilo, isile na komkhulu okanye kwiqumrhu elikukuzelela umcimbi wolwaluko. Ibhekisa le msasazi kubantu abajikeleza amabhuma, umzekelo ootata uBhoti, umzekelo ootata uWathi, omithi abangootata, umzekelo ootata bentaba baloo ndawo. Uyaziwa nalo ngcibi into yokuba usemthethweni na. Ingaba ubhalisiwe ngokomthetho olawula ulwaluko eMzantsi Afrika, laa act bendiyifunda msasazi, act number 2 of 2021. Ithi ke msasazi, sinazo iilisti zengcibi ezisemthethweni apha eKruger. Sinazo neelisti zengcibi ezisaqeqeshwa zezinye zibe phantsi koqeqesho. Ingcibi iyakwenza ngolu hlobo msasazi nomphulaphula. Ewe, ibe nguhayi xa ingaqeqeshwanga. Ibe ngu-ewe xa isaziwa likomkhulu okanye liqumrhu. Zimbini ezo ndawo. Sendizawugqiba msasazi, itikiti ingcibi ezantsi nedate, igama lengcibi, sigqithe siye kukhankatha nokhankatha msasazi, ikwangokunjalo. Ligama nefani ne-ID number nefowuni number yakhe. Ingaba ulifumene na uqeqesho isebe lezempilo? Ingaba ubhalisile na komkhulu okanye kwiqumrhu elijongene nolwaluko? Ingaphi iminyaka usenza lo msebenzi khankatha, ibe yi-address yakhe. Zizo msasazi izinto ezitshintshileyo. Into ethi siyibonile norhulumente into yoba kuthathwa kwamntu okuthiwa makukhankatha abengakhange uqeqeshwa lama, ubanjwa kwamntu uba makakhankathe. Yiyo ke ngoku le nto kukho abantu ebebeqeqeshwe ngo-October noNovember last year.
sinazo iilisti zabo ngabo abantu okuze bagada abantwana entabeni ebebethumela uqeqesho. Abanye sibaphindile msasazi njengobiza abanguDuni noMphulaphuli. Sizawuphinda ngo-October sikwazi ukukhupha izetifiketi. Sibagqibile ke ngoku isizini bayigqibile. Nasesikolweni awunawusuke unikwe kuthiwe uya kwa-grade elandelayo ube ufunde i-6 months. Yiyo laa nto kuyagqiba unyaka uzofumana isetifikethi yokuba uwenzile lo msebenzi, siwubonile njengoba bekuthe siyawazi. Ukuba kunjalo ukhankatha, makatsho izizathu zokuba kutheni engakhange aye kuqeqesho, kutheni ekhankatha. Ngabazali ke mabathathe amakhankatha, iilisti zikhona kootata zibonke. Bayingabe bebethumela amakhankatha ngawusebenzisa elo gama. Iilisti zikhona kwiikomiti indawo ezinjengo-Elliot, kwiindawo ezinjengo-Drodrach, kwiindawo ezinjengo-Moltino, kwiindawo ezinjengo-Council, oo-Middelburg Trade-off. Zikubo zona iilisti zokuba ukhankatha akajonge elistini akwazi ukukhankatha lowo, kungathathwa nje nabani. Ithi ke msasazi kube kwindawo entsha ibineza forms ingunumber 6 kule form iZ4. Ineza forms bezikade V4. Ba iforms ebesisebenzisa zona bezisibhozo, V4 ezakwa-health, V4 ezakwa-traditional. Azisekho ke ngoku eza forms zakwa-health. Yiyo laa ndawo kuthiwa kuqalwa kwisibonda okanye kwinkosi okanye kukhansile. Ithi ke ngoku awuzusuke uye kwa-Department of Health ngoku uzawuqala kwaba bantu sibabizileyo kule form, kwisibonda okanye kukhansile. Ligama lekwekwe lenguvavanye ekliniki. Igama lomxilongi luxilongi ikwekwe. Ibe indawo yomxilongi ithi ngoku uzawucela iprofessional yakhe, indawo ezokolukela kuyo ikwekwe. Ikwekwe iza kolukela kwindawo ekuthiwa ngooMasayidana apha eKomani. Ikwekwe iza kolukela eCumakala. Ikwekwe iza kolukela esikolweni elihewini. Ikwekwe iza kolukela kwaMangethe. Ikwekwe iza kolukela kwayamaphi zizikolo zolwaluko ke ndizimenshinayo but zinintsi zonke ndizimenshina ngokwaba masipala. Ithi ke msasazi kubhalwa loo nto apho iza kolukela khona ibe yi-address yomxilongi. Ixilonga into yokuba mna ndixilonga lo mntana ndihlala kule address. Idiniwe ke msasazi ufumanisa into yoba umntana uyaxilonga akazwana ngalo mntu akazwa kwalo mntu ebemxilonga. Ibhale ke ngoku ingcibi abhale umxilongi lo into yoba le kwekwe ivunyiwe. Ithi yonke kuthiwa ivunyiwe ayifumanisekanga inesigulo enaso ngokomzimba wayo. Aphinde abhale kweli cala ngapha ayivunywanga. Ithi ke msasazi sithe kule ndawo uDepartment of Health into amakayenze xa efumanise umntana enengxaki ifomu makayigcina nyanga umntana. Akuphile umntana uthatha ifomu yakhe ekliniki athi abuyele kumkhulu. Ikomkhulu lona lenze umsebenzi njengoba besenza nakwabo abaphilileyo. Siyambongoza ku-Department of Health xa emfumanisa umntana enengxaki makayigcine le fomu angayikhululi nalo mntana. Kuba iza kwenza ingxaki angazi umntana athethe umntana etshona kanti uDepartment of Health nomxilongi bemxilonga umbonile lo mntana uba unengxakanani makayibambe ifomu ngolaa hlobo besiqhuba ngalo ngaphambili. Atyikitye msasazi igosa lesebe lezempilo uba lo mntana ndingubani imbali xolela obesenza ule nto uxilongo kulo mntana alisayinele nedate abuye abethi isitampo sesebe lezempilo ezantsi. Agqithise ke ngoku ifomu. Uyigqithisa phi ifomu? Ifomu ibuyela msasazi kukhansila okanye ibuyela kutata uNkosi okanye ibuyela iforum. Apho yena uNkosi uzawujonga into yoba isebe lezempilo kule Z-folder form limsayinele lo mntana. Usayiniwe ngaba bantu kwelaa cala. Njengoba emsayinele nje lo mntana ufumaniseke uba akho nto embambayo uba makangolini. Kule kwindawo kwemsasazi ekugqibeleni apha ethi umnini wesikolo solwaluko. Ithi ke msasazi lithetha into ethi omnye umntana nguye ozawusayina umnini isikolo wolwaluko apha. Okanye msasazi usayini sosuthi kokwaba banamabhomba. Igama likasosuthi beyisignisha yakhe ibe ngumhla beyi-ID number. Ithi ke msasazi umuntu ongutata osayinayo apha kule ndawo. Unumber 3 ngapha besithi umzali nomama uyakwazi umsayinela umntanakhe. Kodwa kule ndawo kusayina into ongutata luzawuhamba entabeni.
utata kuNkosi notata uSibonda notata uKhansila mabayijonge loo nto leyo. Ekugqibeleni msasazi, zawugqitha isayina inkokheli yemveli okanye ogunyazisiweyo ngokomthetho makasayine ngokumbali sithi igama likaMbali, umtyikityo, umhla, i-ID number, ndijonga ixesha msasazi abethi isitampu uMbali ezantsi. Okay. Ngoba le kwekwe ivumelekile uba ingoluka. Msasazi engasayinanga uMbali bethe isitampu loo vuma ikho mthethweni. Okay. Siyababongoza abantu engasayinanga uKhansila ebethe isitampu kule ndawo yokugqibela loo vuma ayikho mthethweni. Siyababongoza abantu make bathobele umthetho. Abantwana bayasoleka entabeni. Andinguthi ixesha sezawungena abanye. Ndime msasazi kule ndawo ndizama ukucacisa ngale Z-folder form uba inobani phakathi yenziwa njani na. Enkosi. Msasazi kwakule Z-folder into esiyicelayo ukwiilali ezisenza izijadi msasazi. Kwezi lali zenza izijadi uNkosi noKhansila le form iyabancedisa kuba inamagama endinothi xa endinowafunda apha amfikimfiki amabhoko ngawubuya ethubeni siwacacise siwafundanisa onke bathetha thina imnceda njani kwaba benza izijadi. Le form nje ndibuyele kuNkosi okanye kuKhansila okanye kwikomiti mabayigcine le form. Ukwenza isijadi loo nto ibizwa ngayo bangayirelease le form yindlela yokuminitha msasazi sinabantwana abaswelekileyo apha kuloo jini. Umntana ozawufiswa kule weekend ubethwe esijadini ezibeleni wasweleka. Umntana eComa emdeni eComa neNgqamapha ozawufiswa kule zezayo kusuka amakhwenkwe aseNgqamapha abetha umakhulu walo mntana abetha lo mntana ambulala amenzakalisa ubudoda ngaphambili ngokusembulele. Ithi ke msasazi le form iyakwazi ukuyinqanda le nto inezijadi ngokungaphumi kwayo angoluphi nalo nomzali wakhe bebesenza isijadi. Mandime msasazi. Nkosi uMbali siyabulela ngumkhono phambi kweyethoba intsimbi. Ndiyafuna ke ndiyabona iindwendwe zam ngathi ngoku sele ziphelele kwelaa cala lingaphaya. Warrant kodwa ndifuna ukhawuleza ke ndingene nje apha esipoliseni noxa nje ndiyazi ukuba niyinxalenye yeqoqo elijongene nolwaluko apha eChris Hani District. Ingaba sithini isicwangciso senu sokusebenza? Nje kwelo cala lakho imayikhi yakho khona ukuze uzovakala kweli cala. Lo mzuzu bangabe ukhona nje umbuzo nawo phaa ekhaya ungabe usibamba phaa kwinombolo mnxeba 072 514 5381. Shiye nje ushicilelo lwakho le-voice note ngenjalo uyakusibamba phaa emnxebeni sokunika ke elo thuba. Warrant kodwa ukhona kwelo cala? Ndikhona kweli cala msasazi. Yes. Mandithabathe eli thuba ke ndikubulise. Ndibulise nani nabaphulaphuli be-Radio Vukane. Msasazi, njengoba sowutshilo ndingu-warrant officer kodwa i-coordinator yolwaluko apha eChris Hani District kweli cala lamapolisa. Chris Hani District ke yenziwe ezi-police station eziyi-29. I-police station nganye msasazi ine-coordinator yolwaluko ezawujongana ncakasana nale nto yolwaluko idibane ijoyine itimu. Kodwa nje phambi koko funeka sitsho into ethi ulwaluko olu lulawulwa ngumthetho. Laa mthetho ka-2 of 2021 i-Customary Initiation Act. Uyabona ke msasazi, phambi koba nje sifike kwizicwangciso nayo yonke into kufuneka sifike kule nto ine-celebrations, ezi zinto ziyimigubho yimigidi phambi kwento yoba kungenwe. Zezi zinto ke ezibangela ingxaki enkulu kakhulu because ezi zinto zizo ezenza into yoba amakhwenkwe ebemele uba ayaye esuthwini angayofika, ngoba amanye amakhwenkwe ayaxabelana abulalane, amanye amakhwenkwe ke aendaphe esesibhedlele, amanye amakhwenkwe aendaphe esemochwari, ayabhubha, amanye abheke ezintolongweni. Siyabongoza kabazali uba mabayibone le nto
ukuba iyasilimaza, ngoba ngeli xesha lolwaluko icrime yethu iyenyuka kakhulu kwezi zinto siba nengxaki nayo. Siba nengxaki ye-assault, sibe nengxaki nee-murder cases ezenzekayo ngeli xesha loba abantwana besoluko. Kodwa ke masibulele nje abahlali. Bakhona abahlali abakwaziyo ukusebenzisana nathi singamapolisa, ngoba iziganeko ezininzi zixelwa ngabo abahlali emapoliseni. Throughout ke ii-awarenesses esithe sazenza namapolisa sibambisene siyitimu yonke namanye amasebe la karhulumente, sikwazile ke ukuya kwiingingqi ezininzi. Amapolisa azawutyelela emabhomeni, azawuya ngoba kuyidyuti yethu ukupreventa icrime nekuyitask yethu ukukhondaktha ii-operations. Kodwa ke msasazi, siyacela amakhankatha, abakhwetha, abazali mabangathi xa bebona iimoto zamapolisa zisiya emabhomeni babaleke bebaleka nabakhwetha, ngoba kwezinye iindawo sifumana ezo zinto zinjalo. Sithi sifika singamapolisa babalekile, kanti eyona nto thina siyoyenza bakhwetheni is to monitor ukubana izinto, inkqubo ihamba ngendlela efanelekileyo yona. Zonke ke iintlonti, ukubethwa kwabakhwetha nokonzakaliswa kwabakhwetha, siyabongoza ebazalini nakuwo onke amadoda okuhlala into yobana abike kwii-police station ezikufutshane nawo ukuze kuvulwe amatyala. Uyabona ke masiye silithethe litsole elithi bonke ovuka engceni beengcibi, amakhankatha angabhaliswanga, amakhankatha angahlolwanga, aqeqeshelwa lo msebenzi, abazali abangafuni ukuthobela umthetho, siyakuqinisekisa into yoba amatyala ayavulwa msasazi sizesipolisa. Bayabanjwa abo bantu bonke bavalelwe ngoba ukwaphula umthetho kulityala. Yes. Enkosi msasazi. Nkosi warrant officer, kodwa lowo masihambe ke siye phaa kwela sebe lezempilo khona ke phaa Mr Ntobane. Mr Ntobane, kusoloko ke kukuhle xa simane siyiphindaphinda eluntwini indima idlalwe lisebe lezempilo, ingakumbi ke kumcimbi wolwaluka. Ndicela ke ungene uthi qabaqaba nje ngendima edlalwa leli sebe apha elolukweni. Mandibulise msasazi, ndibulise kubaphulaphuli bakho ngale ngoku kuhlwa. Ngamafutshane, isebe eli belifudula lingeyonxalenye yenkqubo le, kodwa ekwenzekeni ke bubhutyubhutyu obuninzi kwiminyaka egqithileyo kuye kwanyanzeleka uba malithathe inxaxheba. Ngokufutshane, isebe eli liwavulile amaziko ezempilo for uhlolo lwabantwana, nanjengoba uNkosi uMbali betshilo kwelaa cala okokuba phaa kwifomu le ikhoyo kufanelekile uba abantwana bahambe bayohlolwa. Sithi ke ngokomthetho lo ngu-Act number 2 ka-2021 abantwana kukhuthazwa mabahlolwe iinyanga ezintathu phambi kokuba babheke entabeni. Again, okwesibini banophinda bahlolwe kwezaa veki zimbini zokugqibela uba amakhaya sele ezikhangele ii-dates. Siyayenza ke loo nto zii-clinics zethu ngobuninzi kwesi sithili saseChris Hani. Kodwa aliphelelanga ke apho isebe. Bawube behloliwe abantwana abafumaniseka benezigulo ezifumanekayo ngoko nangoko bayaqaliswa itreatment. Kuthethwe ke namakhaya uba mabalinde kuba kaloku okubalulekileyo kuba mabaye abantwana entabeni bephilile khona ukuze siphinde sibuye nabo bephilile. Sesinazo ke ii-cases eseziripotiweyo, kodwa ndicinga uba sawuzida kangca kamva xa isizini le iphela. Asiphelelisi ke apho. Abathe babe banazo iitreatment abanazo, mhlawumbi abonakala sele bethe babe baphetheke kakuhle itreatment, siyakhuthaza uba mayingashiywa ngasemva, abazali mabanike abantwana itreatment nalo gama besentabeni. Okwethu ke njengamagosa karhulumente kambe esebe lezempilo siyaqinisekisa into yoba itreatment ekhoyo phaa entabeni iyatyiwa. Singamagosa ke sikhutshiwe leli sebe, mhlawumbi ngokwesithili singamagosa phaa ku-20 athi abe azi-DMOs, which is your designated medical officers. Ngamagosa aqeqeshweyo la anako ukuthatha isigqibo xa imo ibonakala uba idinga uba ngoku umntana noko makafumane uncedo olungakhe lube acele uba makangabikho kulaa ndawo. Kodwa
ubukhulu becala siye uncedo esilunikayo silinikezele kule ndawo akuyo. Sinazo ke iimoto ezikhutshwe lisebe. Ndicinga uba fanuba sineemoto ezingoo-hired vehicles ezilithoba ezilapha kwesi sithili, kodwa siza ngezile ke nangeemoto ezi ezinee-number plate ezibomvu. Ndicinga uba zintathu ngoba sinayo imoto ephaa kulaa mhlaba waseMetele, sinayo imoto ephaa kulaa mhlaba wasecala kodwa ehamba elaa cala lase-Elliot, nemoto yaseNgcobo esincedisayo kulaa timu yaseNgcobo. Kodwa ke nangalo naliphi na ixesha ngamagosa afumanekayo la kwawuthiwa kukho ingxaki ebusuku nasemini. Siyacela ukuba abantu baqhagamshelane nala magosa kakhulukazi through eza local initiation fora zikhoyo phaya koomasipala bethu. Ndingakhe ndime apho msasazi, kodwa ndicinga fanuba okungamandla amakhankatha neengcibi atreyiniwe nawo ngokuncediswa ke leli sebe lethu lezempilo, kuba kaloku sithi abantu abaye base iimeko zokokuba ngokwezempilo kulindele ukuba abantwana babe baphatheka njani. Mhlawumbi ngokwemeko abahleli ngayo phaya zingakhuselwa njani ezinye iimeko ezinobenza bathi babe bangagula bekulaa ndawo bakuyo. Mandime msasazi sawuncedisana Nkosi Mr. Ntobani phaa kwelaa sebe lezempilo. Enkosi kakhulu, siyabule. Andazi ke enkosi uMbali kwakunye noSomlomo lo umbuzo ngubani oya kundiphendulela kona. Nanjengoko ke sele imiqathango le ibekiwe khona ukuze uba ngaba imicimbi yolwaluko iqhube ngoluphi na uhlobo, ukuze ke sizibone sisisizwe esithobelayo, kumele senze ntoni kubantu abangawuthobeliyo umthetho, ingakumbi ke nemiqathango le yolwaluko zintoni ekumele zenziwe kwabo bantu? Nkosi uMbali. Nkosi kakhulu msasazi, mhlawumbi mandiqale, mhlawumbi uya kwengeza ke uNkosi uMbali. Okay Somlomo. Yes. Msasazi, njengoko sihleli sisitsho, abantu bakuthi bazawukhumbula abantu abophula umthetho msasazi sibadibanisa namapolisa ngona ngoko asijikelezi. Emva koko siyaqinisekisa uba bayatshutshiswa msasazi, emveni koba sibadibanisa namapolisa bayabanjwa batshutshiswe. Msasazi, akukhathaliseki ke futhi noba ungumzali, kodwa ukuba waphula umthetho yabanjwa loo mntu. Ngoko ke siyabalumkisa ke abantu bakuthi abathi gqolo besaphula umthetho uba bazawubanjwa batshutshiswe msasazi, badibanise namapolisa. Enkosi. Nkosi kakhulu, siyabulela kweliya icala lingaphaya. Yeyi, kukho umcelimngeni Spika nawe Nkosi uMbali obonakalayo mazibazana lawo engendanga. Kubonakala uba ngabi ngathi eli siko lolwaluko bafuna ulithathela apha kubo ngoku nemithetho uba ngaba hayi iphumele kwekwe ngexesha elithile. Ningabalumkisa nithini loo mazibazana njalo, okungakumbi ke abantu basegoqweni? Andingena msasazi. Ubuza lo mbuzo kumntu orayithi. Yes. Abaphulaphuli bemamele. Yeah. Msasazi, ngoMvulo ngomhla wesi-8 bekunekwekwe lekube iyoluka phaa kum. Loo kwekwe leyo ndiyigqibelo necawe senza iseshini nala mazibazana uthetha ngawo. Azikho oomayingena bekho. Xa uphula lo mqathango le fomu msasazi, kandisokuthi ndivuke kusasa ndathatha ifomu yam ndazolungiselela ilontshi yange-9. Ngxamele ukwenza ukuyola nokuzivuyisa ngobomi babantwana, kuba msasazi kwaba bantwana sebebuye entabeni sibabuzile into ethi ingaba abantwana bam likhona lixesha loba kuhlalwe nani phantsi ngabazali kule nto, bathi akho nto ihoye thina, qha kufunwa nje thina uba basibheke entabeni bona benza i-celebration, abenzi le nto siyifunayo. Ithi msasazi, into esiyicelayo owenza isitshado efuna ukuzonwabisa ngobomi bomntana esophula umthetho, usibonda uward councillor or uward forum working committees Elliot nolanto mabagcina ifomu kubo bayiyeke la kwekwe ingabi nabhomo uba laa fomu ayisayinwanga. Okwesibini benze isibonelo ebantwini bayiyeke ihlale kulaa ntaba nakwekwe ngeyolusa ngolwesithathu msasazi basithetha into enye nengcibi yakho. Msasazi, loo nto yenze into yoba ilali mayibe nendawo yokutshintsha. Kukho bengena asefemelini ngomgqibelo ebendibonile ingabe nasitshati khange ngabe nantoni. Into eyenzekayo ayifuni mntu ligwala le nto. Le fomu izokuncedisa iinkosana neenkosi, izokuncedisa ookhansila nabahlali. Umzekelo msasazi, ndizokugqibezela
Yes. Sekungena ikwekwe nzokukala. Into enzekile amakhwenkwe afikile afuna utywala ootata bathi asinatywala. Amakhwenkwe abethe ootata. Yeah. Kuba oomama ngapha beme ngento izawuqala kokabani. Izawuqala kulo wakhe nixelele. Izawuqala kulo wakho. Sithi ke msasazi ngokwaphaa kuzini yethu andinasijadi, andinatywala abakhwenkwe. Apho ndiya khona ndisaze bayive nasenzokukala. Sizawulimitha abamama banelebhongo lokuthunga ingqondo. Yes. Siyaxoxa msasazi into yoba utywala kakade nangaphambili ayikwazi ikwekwe ingenatywala, utywala bubekho laa mhla kusiswayo. Siya apho ngengxoxo nabo sivumelane singavumelani sinyanzelisa umthetho. Kuba msasazi lo mntana uzawungcwatywa ngomgqibelo umakhulu wakhe nomamakhe ngabazungu. Lo uzokwenzakala ezibeleni. Uyofihlelwa ngonyama ilitsheyini le nto iyajikeleza. Yeah. Ithi ke msasazi izolo bendisefandini kwenye icala sifumanisa into yoba kukho noothaveni basezilalini abangavaliyo. Aba bantwana bangamakhwenkwe abangena ezithaveni but abanye bayabafaka. Aba bantwana bayahlabana. Bendisefandini izolo ndifika amabongo asesokodala izandla zipotyopotyo abethana ngento yokuba nina utywala kuthiwa bukho silibethele utywala. Ngu-16 no-17 msasazi. Yeah. Umthetho akakuniki umntu ono-16 no-17 utywala buqala ku-18 years. Nkosi Mbali. Abantu mabasuke kulo nto izawuqala kubani. Yeah. Sithi ke msasazi kulona uJuni ukuya kuDisemba siyabacela oomama, siyamcela utata Adolf asivulele i-police station sivalele abamama. Nkosi Mbali usibonda ndizogqibezela msasazi. Usibonda onikeze incwadi eyazi uba kwilali yakhe zijaji zenziwe. Usesuphini kwayena amapolisa azawuqala ngosibonda. Enkosi msasazi. Enkosi Mbali kwekho lixesha ndiyalibona uba ngaba alikho ngakuthi njalo nje kusele liphela ke ngoku ngoba sishikelwe ngumzuzu omnye onesiqingatha phambi koba sebe kanti siyayivala inkqubo. Ndiza kunika nje iindwendwe zam amazwi wabo okugqibela khona ukuze sibaleke siye kunondaba. Kodwa ke ndiyaqonda uMr Ntobani naye uzawungena apha noSpeaker okanye angangena. Isizwe ke sakwaXhosa sinesibhonono ngakwisebe eli lezempilo. Kuthiwa nithumela abantu abangalenzanga elisiko. Luthini uluvo lwenu ngale nyewu Mr Ntobani bangaba kuya phaa ehlathini abantu abangalenzanga elisiko? Nje qabaqaba sizoyivala la. Msasazi mandingene ngokokwazi kwam apha ephondweni kakhulukazi ke kule district yaseChris Hani. Bonke abantu esibaqeqeshe sabenza ii-DMOs ngamadoda asuke entabeni. Futhi ke nesiqinisekileyo into yoba isiko alenzile ngendlela le yesintu sakowethu. Eyona nto ibalulekileyo ke kodwa asiyishiyi ngemva into yoba into esizondelele yona bubomi babantwana. Xa ngabana imeko isutha umntana makasindiswe nangaliphi uhlobo kunyanzelekile senze ngolo hlobo. Kona ngokuqinisekileyo into yobana abantu esinabo kwiitimu zethu ngamadoda abheke entabeni ngokusemthethweni. Enkosi. Alright kwekho ixesha sele lisikile nanku unondaba endijamele apha ndiyaqonda uba ngaba masiyibambeni nje ngolo hlobo hleze siyawuphinda siphinde sijonge uba ngaba sizokwazi nasiphinde sinibambe ingakumbi ke xa phaa livalo lisiko lolwaluko. Speaker mandikunike nje amazwi wakho okugqibela uvalelise somlomo. Enkosi kakhulu umsasazi. Mhlawumbi msasazi kukho lo myalezo ndingenawuhlala phantsi ndingawenzanga ingakumbi sikwinyanga yolutsha msasazi. Siyabongoza abantu abatsha balapha eMpuma Koloni, abantu balapha elizweni lethu nalapha esithilini ingakumbi nabo baza koluka msasazi. Kule mpelaveki siya kuyo ubhaliselwa ukuvota yi-open voter registration evulelwe ngu-IEC ngomgqibelo nangecawe. So eli ke lilungelo likarhulumente aqinisekisayo ukuba ngaba uluntu luyaxhamla kulo. So ulutsha siyalikhuthaza msasazi ndingagqibela ke ngokuthi ulwaluko olulethu msasazi masilugade kungabikho namnye umntwana esiphulukana naye. Sibacela ke abazali babantwana basesuthwini basoloko bephakathi esuthwini bekwazi uyofikelela khona emabhumeni msasazi babagade abantwana babo. Ababantu abangootata bangahlala abantwana babo bengabagadi. Ootata abangahlala etywaleni bolusile. Abazali abangenabantwana
bayazi uba ngaba banawo amadoda okuhlala mawuhambe ukroba abantwana babo sirhalela uba siphulukane namnye umphefumlo kule season singena kuyo. Mabaye bephila nto zakuthi babuye bephila. Enkosi babuye kakhulu Msasazi, bephila. siyabulela. Nkosi Somlomo, masibulele nakuwe warrant officer ukodwa sibulele napha kuNkosi uMbali. Mr Ntobani, siyabulela kakhulu ngexesha leni. Busuku benzola. Nkosi kakhulu. Right, masivale ke mphulaphuli.